siguro na hunters mga idol. Paano may nandol, di ba daw mapapasok sa kwan dol? Di lang pasulod sa kwan dol ba? Sako dol ang ulo dol. Dol, saon taman na dol. Sup-sup po na naman tanay ubang sobra dol. Katong kuan mga idol, saka lang mo diri idol, sa nakatuod idol. Kaya di masulod idol, sa sako idol. Oh, grabe kin ako idol oy. Ulo dol. Grabe kin ulo dol. Tindak ko. Tindak ko agil kay dol. Kerti kay dol no, uli na tami dol kina uwanan bigi hapon dol. Gani hapon uwan kay dol. Grabing ka hasol kay dol, kanunay mi uwan dol. Urag dili gid mi pa ko ron ba kay grabing ulan dol. Pero karon dil lagi. Wa gyapon. Wa gid di sulender nga dol sa gihutoy na ning usa dol ba. No, gihutoy ning mga dol pero Sniper ni. sniper gyapon dol. Basta na putok ka na sa kubong ulabay dol, kit anday na niya dol hapadong dol, wala nagkuan na navigators dol ba. Mga idol na to ibalik dito sa kuan dol sa gasaka dol no. Dol. Ay, pagkapal dodol. Wag mo arang sa nay wano. Wa maarang sa sako uy. Grabe dako ado kayo uy. Dol unang lahab dol, wa masulod gyud dol sa sako dol, grabe dol, bugat kay dol uy. Grabe dol. Dako pas unlan gaw. Api ka parehas unlan gaw. Ayaw agas sagaw kay sayang gaw. Ang sintimo anak gaw importante kana gaw. Kana gaw, maayo na magibuhat gaw. Murang niuslob na magsakog maayo gaw. Paano ba na relax ra? Relax lang gaw. Kini rondol. Pas-pas kaning ulakaw rondol. Aspas kanis oo ni rondol. Grabe malanik. Grabe dol tutu nagdugos dol. Uy, grabe kasaghan kay dol. Grabe tanaw na sa ako dol puno na kay dol. Yo pas katunga dol. Sa una di man sulod dol. Ha kato mga mamuha gayda dali udri. Oh. Dul. Sa naman ni dol. Puno ng sako dol. Kato mamuha kay ali mo diri dol. Hey. Tagod yung. Tagod yung dari. Tagod yung dari. Tagod yung dah. Pusa. Mata dol upat ka galon siguro dol bana dol. Ito ubos gaw. Ada Gawat gaw bakilid ba ka dol hinaog dol sa untri naog dol. Adol ulo na dol pero katungan na sako pinampuno dol. Ana pay dako kay ulo na bilin dol. Dako mo mga dol nga way dugos dol ay lamod dol. Di pwede dang tiil apili isangga pandi sa magdisin. Tanaw na sako dol perting puno adol. No, grabe ka na dol, nagkan dugos ka dol. Upat ka galon gani bana-bana dol. First time ni karon dol. Ulan og init na mag sakripisyo mga dol. Pero kaluyan mi sa Ginoo dol kay hatagan gani dol.